Tuni bel special dan in presentation pia ding bel hi sap lo ih manin ah, ken hong kinak gin mahmah ka hih ciangin hoihtak nong ngaihsak un ci-in ah hong thum nuam ing. Amen. Masa in ah pawlpi i dang lai, tuma kum nga hun lai in ah pastor appreciation i pat tung pek a kipanin ah zong tam beipi tak i gensa hi in ah, li le nga bang dingin ah gengen mah leng zong i gen khempeuh kibang phial in ah, a kikawpi hiam cih nop phial bang hong bat hun om ahih manin ah, tukum pen hih dan a kigel hong suak ahih manin ah, ken pen presentation pia lo dingin ah sermon din hong kiging hi ing. Amen. Tua ahih manin ah sermon sawm hi ing. Masa penpen ah siapa pen lamdang ka sak phat diak mahmah ah, US panin ah Kawlgam calling letter a at Manglai siam tektek tampi tak a om hangin ah, ka muhkhak tampi tak om in, tuate sungah ama i meaning zat pen sensang sa ing. Sensang sa in ah, a Manglai mal zat limlim pen US a Zomi pastor khempeuh phial i zatte sangin ah, ama zat pen huat hoih zaw, khiatna thuk zaw hi ci-in ah kei bang ka telpih khat hi. Tua mah bangin ah Sia Pau Lian Mung bang hong pai thei lopi ding, pawlpi dangten samsam ta leh ZCC Columbus in ah khatvei calling letter tawh i piak phei ziau pen hong pai mawk hi. Aman pen kiniamkhiatna tawh gen ciangin ah bang gen hiam cih leh, Pasian in a vaihawm hi ding hi ve aw ci-in ah thu bang a kidotpih ciangin pen bel ei hih thei om kei a cihcih hangin ah, aman Manglai basic maw, Manglai siamna scale khat na nei citciat ahih manin ah, tua hang hi nin bek tham lo in ah Pasian in zong a sepna peuh ah a lawhcinsakna pen, den a ka mai-ah hong gensa tei gen mah bangin ah, i etteh mahmah khat ahihna tua hong gen nuam ing. Bek tham lo in ah ka kikholhna, kikholhna cih ciangin ah pa bangin ah kikhawl in, ka kikholh sunsunnate ah vaihawmnate tampi tak ka muh om hi. Vaihawm ciangin ah ei dan a khangnote dan a vaihawm ziau cih ut khol lo in ah, hong dawn pakpak loh hangin ah ngaihsun tiuhteuh hi. Ngaihsun tiuhteuh in ah gel mah le zong gel khial lawmlawm khol lo in ah, gel laitak khawng a hawm thawh pian dep in ah i lungsim a, i siapa'n bang ci gel a le ci nuam pian hi ve. Ahi hang a, ama na pen bel gelsa hi in ah, a kum bang hong kai ciang, siapa gelna pen na na thuk ve e, kei bang ka cih sansan tampi tak om hi. Tua ahih manin ah gelna lamah zong ka bat het loh le i bat het loh a thuk mahmah Pasian piak cimna nei sa ing. Tua ciangin ah a lungsim puak zia pen picing sa ing. Lungsim puak zia ah ei khawng hi leng, nang no innkuan teng kigawmin na degree uh gawm lecin, kei degree khat zah zong pha lo de, sang kah tan teng uh gawm lecin, na innkuan un ah kum 20 zong sang a kah nai lote uh teh hong ci kha phial mah le zong, tua bang hi het lo in ah, a kiniamkhiat mahmah lungsim puak zia le education a kipan kikholhnate ah zong, a lungduaina le mite a kikholhpih a siamnate pen lamdang ka sak mahmah khat le pahtawina nget hi lai pan piaktak ka sak mahmah khat hi. ZIUSA ahi zongin ah, tua bek tham lo in ah ZCA USA ahi zongin, tua ciangin ah ZCMF ahi zongin ah, US sunga Zomite kipawlnate in ah advisor ahih kei leh, Zomite kipawlnate in ah president dingin ah, muan pen dingin ah hong na teelsak den khat hi a, tua pen a ut mawkmawkte a kingah khin het lo panmun ahih manin ah, tua zong pen ama i values, a qualify-na khat hi cih tua pen tel mahmah ing. Bek tham lo in ah, tu laitakin ahih leh bel sushi helhpa hi nawn kei in ah, a beisa i bawl cih lam bel sushi helhpa hi. Sianu pen sushi siap maw tua lai. Hi in ah, hih banga lam khat ah a khut uh tawh sem in ah, lam khat ah Pasian na hong sem in ah hong makaih in, lam hong lakkhial het lo, lam hong paikhialsak het lo Pasian nasemte hi a, i piak zawh a om loh hangin ah i piak zahzah pen tawm ci ngei lo hi. Tua ahih manin ah Pasian a it mahmah khat hi in ah, ama i degree le ama i siamnate uh tawh na sem leh ei piak zahsan a tamzaw a ngah dingte ahih man un ah, i pawlpi in ah zong tuni ah i piak teng zong bangmah hi kenteh, ahi zongin ah amau innkuan a dingin ah huan khat huan nih, ahih kei leh khat peuh ah a na zat theih leh ci-in ah, tuni-in ah i piak sunsunte zong a kicin loh hangin ah lungdamtak hong sansak ding zong lunggulh mahmah hi hang. Pasian nasepna cih pen a baih hi lo a, i bil ah a dim a, thusia thupha a kiza hi. En mittang nih bek nei in ah i pawlpi mi 300 a phak leh mittang 600 in ei hong en hi. I paina mun peuhpeuh ah mittang 600te nuai-a kiom ahih manin ah mittang tampi takte hong etna pen tamzaw ahih manin a hoih lo a sakna uh zong om kha ding a, ei mittang nih in bel mun khempeuh mu zo lo ahih manin ah tua lai munah zong paukhelh a om leh pawlpi mite tung panin ah mawhmaisakna nong na piak theih ding uh lunggulh muai mahmah ding hi. Amau pen Pasian nasem namte limlim hi-in 2019 nungkum October kha in ah Dimzang ka va pai a, Phunom Dimzang maw, ka va pai in ah Reverend Mang Kam inn mu ing. Reverend Mang Kam a kipahtawina mualsuang mu ing. A kipahtawina certificate tampi tak mu ing. Pasian nasep masak ahih lai-in hih pahtawinate lamen hileh a ngah dingte sangin ah a minsiatna lianzaw ding a, tun khangthakte in ah pahtawihuaite pahtawi-in phathuaite phatna a thei pianpian ta Zomite ahih manin ah i dam sunga kigen siatsiat bek tawh na i sep sangin ah i sih khit ciangah kipahtawi se sangin dam lai-a kipahtawi mah noptuak zaw hi. Reverend Mang Kam bangin ah ama kipahtawina certificate-te ZBC pana hitaleh a kipahtawina laidalte a mu kik hileh lunggulhpih huai kha mahmah ding hi. Tua ahih manin tunin pawlpite le mipite in ah zong siate tungah lungdamna kam tawh i koh theih loh hang, lai tawh i koh theih loh hangin ni khat ni ciang koh nop hun hong om kha thei ding a, tua hun a om mah in ah a ko siam i hih pen Zomite i standard tawmcik khat a khanna ahih manin ah tuate ah kohsiamna i neih theih ding thupi ding hi. Tua bek tham loin ah siapa hih leh zong Reverend Sia Awn Za Do, Pi Dawta Tuiphum pawlpi a phuan ka sia masa penpen uh hi a, tuni dongin ah amah phawkna mualsuangte ahi zongin, innpite ahi zongin kinei lai in ah haksatna tampi tak om mah ta se leh tua bangah a nasep teutauna i khaici pen tute khangah at hi maw ci-in ah i muh ciangin ah Pasian nasemte siampite innkuan pen a hampha, Pasian lamah zong a hampha hihna nakpi takin ah kimu toto hi. Nidangin ah Sunday school sia hi in ah i siapa pen praise and worship leader zong hi. Maw, guitar tum thei Kap Mung bek ahih ciangin amah khi thum ahih manin ah siapan pen hilh hi, khi thum pen. Khi thum tawh hilh lian pen Kap Mung bang siam kisan. Laisak ciangah na guitar koih lecin nuam zaw hi vaw ci leng pen aman tawi nuam zaw den hi. Kum tampi tak kikhawl a lawmta guitar pen koih zaw ding ah i guakin sa zaw ni ci ta leng ut mahmah lo mawk hi. In ah siapa pen praise and worship leader zong hi in ah i guitar, hall uh guitar pen acoustic pen tu-in ah khangno teng tumsak amah pen a tum masa penpen hi. In khal lo i kikhop lai bang pen ciah koi ta, Loven Cinpi tawh, U Lang tawh, kei tawh, siapa tawh worship ka makaihna uh bang man om lai zen ahi ve. Na se ngel vak. 6/8 timing bang sa in ah a guitar tet a ut bang va tumin a sa tet ut bang a sa. Na sial lelei. Tua ahih manin ah hih lai munah Sunday school ah zong hong pantah masa sia bek hi lo in ah na khempeuh ah hong pantah hi cih ka gen nopna hi in. Tua bek tham lo in ah nidang lai in ah bawlung a kisuih ciangin ah tua zah mi kiom nai lo ahih manin ah a lizap pen amah le Tawmi bek hi. U Pau neh ci nawn neh ve. A hian loh da ce Tawmi in maw. Siapa le Tawmi lian bek mah a lizap om in ah tua lo khempeuh bawlung tama hi in. U Khuppi bang nidang a i secretary sem masa U Khuppi bang pen exercise a lak le a pheisa tai dektak ci. Ciamnuih gen sok vet ni in ah. Mangpin pen a lu tawh gawng taih leh gawl pahpah i ciang a. Go Lian kiang a lawmten a lu a pia de cin gawl thei bia cih leh kuan a lu a pia kinken zo dia ci dan ahi ve. A lu a pia kinken, kipia kinken zo lo dan hi a lu a maw bawlung suikhawm tektek. Tua hi in ah Liverpool Fan lakah zong amah tawh en piang tawh tawmi tawh bek mah hi pah uh hi. 2006 kuma bawlung sui en ahihna uh pen Liverpool fan ahihna pan kithei pah lian hi. Dena Sia Kap inah Manzu Kam Mung a cih danin maw. Tua inah tua banga khangnote adingin zong hong pantah hinah nakpi taka na a sem, Pasian nasem hinah tuni inah pawlpi inah appreciate maw, pahtawi ngiat hang ei. I pahtawi nan khut beng dih ni. Kum khat gen ngei khin ing inah. Pawl dangte inah na siapa uh tua ciang cih leh ko thei kong ci ziau leng a man hi ka ci ve. Mane, mi nang gen, mi gensiatna khawng tawh kipuk nuam mahmah ei mite pen. Tua ahih maninah midang tawh i kibua, i kisai lohna le ei mahmah pen Pasian nasemte i pattahna nuai a khang den inah zong, a khangnote tawh worship te tawh thungetkhopna bangah zong ka khitui bang luang dektak phialin bangmah tung lo ding teng hong pantahta inah, bangmah man lo teng hong pantahta in. Malaysia khawng pana biakham lah teng a kitung hinah, hih teng tun cia lim peuhmah in. Mate, pha khat pha nih mah zong hong hih leng nuam peuhmah in. A tua i zunam mah thei napi inah mawtaw bang appointment paipih leh cici napi in. A nak tawh dikdik in a nuamsa lo ei la peng nawng gige nam philphul pianin. PK na deihna hong ci masa hi ve. Deih keng ci leng la i namlam thei tua pen khat. Appointment mai pai cia siavuanten zu na dawn na ci, dawn lo ci, bang hang hiam ci leh pastor pa kamphen hi lian ahi cia. A dawn ut lo. Tua pen a nop lo penpen maw. In pawlpi upa bang kihi inah nitak khawng a peng nawng phingphung pian. Tua bang pipi a hong pantah inah bangmah thei lopi ding kim lai pen, mi hong suaksak inah, aman zong a sermon cia gen ngei khat inah, zu dawn lo khutme a koih leh khutme nih khawng bek pha hi tuak. Tua hun lai inah, hun khat lai a lung zong kham mahmah kha ding hi. Ahi zong inah hih bang cianga nasepna khempeuh ah hong lawhcingsak inah, Pasian Kha Siangtho in hong makaihsak ahih maninah, tuni inah a zahtakhuai le a sepsa khekhapte pen mang ngei nawn het lo ding hi, ci-inah kei bang inah hih teng panah lungdamna puak ngiat ing ei. Sermon thum kiseh lakah sermon na hong lut ta ning. Bang hiam cih leh Pasian biakinn i pai cianginah mihing tampi takte lunggulh kinei inah, lungsim lungkham ah a pai zong kiom in, lunggim ah a pai zong kiom inah, tu laitak phadiak bang khuahun sia inah, i nuntaknate lungkhamna bekbek, news en leng et ngamhuai lo, kei bang news a kihta pianpian ta. Tua COVID-19 positive te bang, Kawlgam a te bang lawmten khah nuam mahmah in ka muh nak le kei le kei a delete pian pahpah hin. Mumu ta kei leng zong i kim i pam ah za, i kim i pam ah na khat peuhpeuh hong kigen ahih maninah news tuamtuam i et ciang lauhuaina vive tawh kidim hi. Tua ahih maninah hih lauhuaina sungah tunin a manpha penpen in Pasian aw na zak le na lau kei ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa hopihna aw tunin na zak nak le lau lo ding hi teh. Amen. Amos a lian 5 a neu 4na sungah, hun nunung inah, tunung inah i siapan sermon laitak inah Amos Lai Siangtho deihtakin sim le uh cin thangah nang tampi tak om hi ung ci inah, tunin bang bulphuh dingin hong teel ka hiam cih leh Amos a lian 5 neu 4na sungah, tua ahih manin Topa in Israel mite tungah hih bangin ci hi. Kei hong zong un, tua hi leh na nungta ding uh hi. Halleluiah. Kua zong ding ci hiam cih leh amah hong zong un, ci-inah Pasian in ci hi. Amen. I thulu dinginah bang hong teel ka hiam cih leh Pasian a zong nuntakna, ahih kei leh Pasian a zong tapidawte nuntakna cih gen nuam hi hang. Pastor ten zong Pasian a zong hi inah, mipite zong Pasian a zong hi in, a lian pen mah a neu pen dongin Pasian bek mah kizong inah, mi pawlkhat tenah activity lamah tai inah, pawlkhat tenah a nuan lamah, pawlkhat tenah sep le bawl lamah hi inah, Pasian i zonna a nam tampi tak om hi. Ahi zong tuninah Pasian i zonna a kibang lo sung panin bangci bangin Pasian zong leng hoih ding hiam? Ahih kei leh koi banginah Pasian a zong hi leng Pasian tawh kinai in kimu thei ding hiam cih thulu nuai-ah a neu thum li, a neu nga hong koih ningin, a sau het lo in a vekpi inah hong gensuk ningin, tua hi tak cianginah Pasian hong hopihna awnem na zak loh a phamawh hong hi ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih Lai Siangtho a tunglamah en leng Lai Siangtho khempeuh inah Amah i paizia nei in ah, a nuai-ah a gen pen a tungah a gen nopna zong nei thei a, a tungah a gen pen a nuai-ah zong a gen nuam nei thei manin ah, a nuai lam om leh na biaknate uh ka cimtak hi. No i phatnate ka ning hi. Nong biakna luite uh ka cimtak ta hi, ci maw. Ei hong cihna hi lo, ei praise and worship pen nuamsa lua, nung lamah te tut pahpah hang. Tua a ci hi lo in ah, tuni in ah kei hong zong un. Amen. Nungta nuteh. Na lung uh nuam ding hi, na kha uh muang ding hi, na kimah bangbang piang zong Lai Siangtho pen gatha zuat bangin zuat kenla nuntakpih na ci ei ve le. Halleluiah. Natna thuak in ah, khuamial thukpi nangawn ka nawl ka lau kei ding hi ci dek khang. Oh, halleluiah, ci nak cih pian khang semsem. Tua pen ei le ei in Lai Siangtho pen gatha zuat a zuat i hih manin ah dam thei lo, i dek khan khawng khang dam thei lo, i lungkhamna la veng thei lo, i bilte mu mu in ah, i bilte en en in, i nisim a, i inn khamsan a, i aukham tamzaw den ahih ciangin, ei pen bel paycheck to paycheck a nungtate i hih tak ciangin, tua bang dinmun i nuntak laitakin ah lungnopna pen Pasian sungah om hi. Pasian a zongte pen nungta hi. Tua i ngah theih nadingin hih Lai Siangtho Amos a lian 5 a neu 1-na i a tungah thulu nei ahih man tua sua bang hiam cih leh kisik kik un, repent. March kha 15 ni in ah Donald Trump in ah White House panin ah US gam in kisik kik ni, Pasian mai zong ni, ci-in ah gambup i thunget ni. Pasian mai-ah kisik kikna hong tangko hi kumpipa in ah. Hi hi ute naute. Kisik kikna lo tawh Pasian mai kimu thei lo hi. Mihingte maw paipai lai leng khat vei ciang ke na ke dekdek phial hi vaw, kiphatsak lua kisai lungtangah. Kingaihsunsun, kingaihsunsun leng kha lai. Kei bang deihtak ka kingaihsut leh bangmah ngei lo pi kiphasak zen kai ve. Maw bangmah ngei lo, ka theih zong khat zong om lo. Pau lawllawl cih ciang bek hi in ka theih loh pi mah a a kitheisak ka hih lam pen tel hi. Tua ahih man khatna kisik kikna thupi hi. A kisik kik nuntakna pen Pasian in nolh ngei lo hi. A kisik kik mite pen Pasian in taisan ngei lo hi. Halleluiah. Tapa taimangpa a pa kiang pan tai in ah, a ut ban gamta in ah, a sum khempeuh a zat gaih khit teh bang hong tuak hiam cih leh a tunna munah kial tung lai hi. Sum neih loh le kial tun pen a baih ding hi lo hi. Sum neih loh le kial tun kituak ahih manin, sum i neih loh le i nasepna pan lay off kituak lai le bang cih ding. Mate. Tua ahih manin a om lo sung pan a om lo sawnsawn ding dinmun hong tun takteh bang hong ngaihsun hiam cih leh, kei ciah ning ka pa kiangah. Ngaihsun ziau hi, halleluiah. Kei ciah ning ka pa kiangah. Bang ci hiam cih leh ngaihsun ahi ve. Ka pan pen kei cih thatah a nasemte nangawn khamtakin an vak hi cih thei. Halleluiah. Tua ahih manin a nasemte an vak ahih manin, Pa aw, na ta in nong san kei leh na nasem khat nong sang in ci lel ei. Tua manin kisik kikna tawh hong ciah a, a pa mai-ah khukdin in ah, Pa, hong maisak in. Na nasem khat in kei hong sang o maw? Ta in nong san zawh kei leh a cih teh, a pan ngawng koih in ah tapa za pia kik hi. Halleluiah. Mawh ing cih i gen nop lohna pen kiphatsakna hi in ah, Topa aw, na mai-ah khial ing ci-a thungetna i gen nop lohna pen, Pasian tawh i kiho ciang Pasian mai-ah, Topa, nangma mai-ah khial lo veng aw i cih nop lohna pen, i lungsim a thei Pasian in na kiphatsak lam hong nak tel lua hi. Ka kiphatsak lam hong nak tel lua hi. Tua man tua bang dinmun tawh Pasian mai zon hang, kikhawm tuak peuh le inn i tun ma-in i zak thu khempeuh bei ta hi. Nopsakna cih bang leitungah om lo ahi. Mihau penpan zong haksatna ama tumin tuak in ah, mizawng penpan zong ama tumin zawnna sungah haksatna tuak a, mihai i cihte nangawn in zong amau tumtakin haksatna nei in ah, mipil pen i cihte nangawn in zong amau i dinmun tawh kizui-in haksatna tuak a. Tua ahih manin tua lai munah, ute naute, Pasian mai-ah kiniamkhiat in, Topa aw, bangmah hi keng, ci lel ni. Halleluiah. Tua i cih ngamna in ah guallelhna hi loin, gual khan gual mai-ah nuailutna hi lo a, van le lei a bawl Pasian mai-ah i lungsim khempeuh sunkhiatna hi. Amen. Halleluiah. I lungsim khempeuh i sunkhiatna mun pen i cidamna mun hi. Halleluiah. I lungsim khempeuh i puakkhiatsakna mun pen nop i sakna mun hi pen hi. Lungsim khawng i gen theih lohna munte ah suahtakna om thei lo ahih manin ah, tuni in ah Topa mai, Topa aw, khial ing, tapa taimang pan a cih bangin cih sawm ding hi a. Siahdongte lakah a lian penpen siahdong mangpipa, bang hangin amah miten ngai lo hiam? Bang hangin amah miten deih lo hiam? Gamtat hoih lo ahih manin miten deih lo a, ama hihna ah mite sangin a khel zon ta ahih manin, Luka 19-na en le hang, a ngai om nawn lo ahih manin amah a ngai ding khat hong zong in ah, tua pen kua hiam cih leh Jesu hi. Halleluiah. Jesu in amah a ngai hi, den a i gen mah bangin ama kiangah a zuante Jesu in nial ngei lo hi cih tel ahih manin, ama hihna sangin amah a it ding pa Jesu hong en in ah, Jesu kiangah hong pai hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah Jesu kiang hong pai takteh, Pasian tawh a kimu, Pasian a zong nuntakna, kisikkikna tawh Pasian a zong taktakte in ah Pasian mai-ah kipulak ngam taktak hi. Zekhe Jesu in dong lo napi-in, Topa aw, ka neihsa thuman lo a ka lakte kim khat mizawngte ka pia ding hi, Lai Siangtho hi in ci-in ah, ahi zong Lai Siangtho kim khatte ah a lang ka pia ding hi ci hi. Tua khit tak ciangin kipulak lai-in ah bang hong gen hiam cih leh, mailamah hih bangin ka gamtat lai leh a zah li-in ka loh ding hi. Halleluiah. Hih pen confirmation nam khat hi. Hih ci tat nawn kei ning Topa. Hih nangma mai-ah khial mahmah ing Topa aw, ci-a a thum khit tak ciangin, amah mawhmaisak thei pa ahih manin, Jesu khephung a tun takteh hih ci gamtatna om nawn lo ding hi ci-in tel ahih manin, a sung panah a suakkhia khempeuh tawh Pasian mai-ah ki-ap in ah, a kisik taktak nuntakna i cih leh kipulak ngam in ah, kisikna gen ngam in ah, a kam tawh amah mah kipulak ngam hi. Halleluiah. A nihna ah Jesu ngaihsun den hi. Pasian a zong nuntakna tenah thudang na ngaihsun lo in ah Topa Jesu ngaihsun in. Topa Jesu in Galilee gamah bang sem hiam? Maw, ngaihsun in ah Jesu in Galilee gamah a nungzuite tawh cinate damsakin gunkuangte tawh pai in ah cih bangin tampi tak ngaihsun in, Jesu thu a ngaihsunsun mite pen Pasian a zong nuntakna kici hi. Johan a lian 1 neu 12-na bang ci hiam cih leh, Johan in ah, Lai Siangtho tawh sim pak ning in ah, Johan a lian 1 neu 12-na sungah, tua bang hi ta se leh ci maw, ama thu ngai in ah, amah a itte, tua bang hi ta se leh ama thu ngai in amah um mi khempeuhte tungah Pasian tate suah theihna pia hi. Pasian tate suah theihna ngah hi. Jesu thu ngaihna, Jesu lunggulhna pen Pasian ta suahna hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh amah Pasian ta hi khin ahih manin, Pasian tapa i ngaihsut manin, Pasian tapa i lunggulh manin ah, Pasian tapa i nuntakna tawh i zon manin ah, Pasian ta a hi khinsate banah a hi nai lote nangawn zong Pasian hihna hong telsak semsem ding hi. Halleluiah. Luka lian 10-na a neu 38 le 42 sungah Mary le Martha nuntakna kimu hi. Denin kong gen mah bangin ah, ei tapidawte pen activity a kulsak mahmahte hi hang. Kei a kipan ei pa kei leng mun khempeuh a piang thei lo ding sena a ngaihsun namte hi hang. Tua manin ah activity sangin bang thupi zaw hiam cih leh hih lai mun en le hang, Mary in Topa Jesu khephungah tu ngiungeu in Jesu thu ngai hi. Halleluiah. Martha le lunghimawh in Jesu le nungzui khempeuh adingin an huansak a, activity nasia takin la in ah Jesu a nek ding hi. Thupi lua mahmah napi in, a hun nunung takteh, a nunung takteh, Topa aw, ka nau hong huhsak bek ve, kei tawl peuhmah hi veng. No la mi tampi tak hi a cih takteh, Jesu in, Martha aw, na lunghihmawhna tam lel hi. Mary bangin nang zong thu ngai lel lecin, ka thu ngai hi ciat lel lecin, kikulsak pulpul kei lel lecin, nang adingin ken geelna ka nei hi ci lel hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih sungah Mary sangin ah Martha pen a hamsia zaw phial hi mah hi. Mary in Pasian thu ngai in ah, Jesu thugente ngai in, Topa Jesu a nuntak laitakin ah Jesu in bang hong deihsak hiam cihte hoih takin limtakin ngai in ah, Late 46 tang 10-na ah, Pasian pen daitaka ngak in ci ve. Late lai-at pan ah, Pasian in bang hong geelsak hiam, be still, mate. Pasian kei a ding bang hong hihsak hiam? Minamte lakah kei hong bangci kalsuansak sawm hiam? Ka nuntakna, ka innkuan, ka business bang hong ci bawlsak sawm hiam? Ka future bang danin bawl sawm hiam Pasian in, cih na tel nop leh, Pasian in hong hopihna ngai in. Tua hileh na mailam ding hilh ding hi. Late 62, a neu 5-na sungah, amah bek ka muan ahih manin, Pasian bek ka muan ahih manin, daitakin ka ngak hi ci. Halleluiah. Tua manin Pasian hong hopihna i zak theih nadingin, Pasian bek ni, Jesu bek tawh, Jesu thu ngai-a, tua hi ta ciang nunung lamah ka gen nop thu, Jesu mitsuan a i nuntak ding pen nakpi takin thupi hi. Sawltak a lian 2 a neu 25-na ah David in van gen hi. I saw the Lord before me. Kei ka kimuh ma-in Pasian ka mu hi. I saw the Lord before me. He is at my right hand. I will not be shaken. Ling kei ning. Amah ka taklam a om ahih man kei ling kei ning. Tua nuntakna in pen Pasian mu khin ta hi. Halleluiah. Pasian a zong nuntakna in Pasian a muh dong zong a, Pasian a muh dong a zong nuntakna in Pasian hopihna ngai in ah, Pasian gen thute ngai in ah, Pasian gen thute a ngai mite nuntakna in ah, Pasian amah a kimuh ma-in Pasian thuk muh zaw hi. Kum 12 sung tawntung siluang natna numei nun, Marka lian 5 neu 21 a nuai lamah en suk le hang. Kum 12 sung tawntung a natna nasia semsem in Lai Siangtho in ah, siavuante kibawlsak in a neihsa khempeuh bei in, a hihna khempeuh, a neihsa khempeuh bei khit tak ciangin dam ci loin na semsem hi. Tua pen leitung pai hi. Dam loin na semsem ahih manin, hih nu in ah a dam theih nadingin ah Jesu a kici pa in, Jesu, Nazareth khuami Jesu in a paina khempeuh ah cinate damsak hi. A paina khempeuh ah misite thosak hi. A paina khempeuh ah na lamdang bawl hi cih Jesu hihna telin, Jesu in ama dingin bang hihsak ding hiam cih hong tel tak ciangin mihon mu lo hi. Mihon a om hangin mu lo hi. Mihon a muh tak ciangin hileh pai ngam lo ding, bang hang hiam cihleh Jew-te i thukham khauh lua hi. Jew-te thukham sungah numei khat in a pumpi sianthona a lak kik masiah mi lakah pai thei lo ding hi. A pai leh suang tawh kideng lum ding hi. Sawltak a lian 8-na sungah Topa Jesu a kimawhsakna kammal pen a taktakin gumpa hi kei leh Jesu mawh hi. Jew-te thukham a nak khauh hi ven. Numei khat pen pasal khat in khuapi sungah a buan sawm leh awng ding hi ci ve. A ot kei leh tua numei pen dellup ding mah hi ci. Tua numei awng lo ahih manin Jesu kiangah kipaipih thei hi. Ahi zongin khuapua ahih leh bel a awng ta zongin a huh ding om lo ahih manin ah tua numei pen kisuaktasak ding hi. Taktakah a si ding pen amah hi. Ahi zongin Topa Jesu in honkhia. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu i mitsuanna sungah Isaiah 40:31-na bang gen hiam cihleh muvanlai banga thahatna kigen hi. Muvanlai pen amah zong salim pen a ne, sathak bek a duh, ankhing cih bang a ne hi lo. Ladah dana maw? A ne hi lo in ah, anthak bek zong in ah, anthak koi lai-ah kingah ding hiam ci-a a nuntakna tawh a sem, a bawl zo, ganhing lakah a hat mahmah khat hi a, taingana ciangciang a mit in cimtakin mu in ah, tuipi sung hi taleh, mun sung hi taleh mu ahih manin, tua a muh khat pen taisuka bawh man lel ahih manin ah, a thahat mahmah ganhing hi. Ahi zongin muvanlai nangawn a tha bei thei a, a tha bei ciang bang hong en hiam cihleh, nizang deihtaka hong en a, nizang pana a paikhia tua thahatna in amah thahatsak ahih manin, a mul a te khempeuh a pulh ding zah a pulh khit ciang, a mul khempeuh a po kik ding zah a po khit dongin, tua nizang khah het lo en in ah, tua nizang tawh tha dim kikin muvanlai a hat penteh a no suah kik muvanlai hong suak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i tapidaw nuntakna ah Jesu na mitsuan laiteng ap ngei lo ding hi teh. Halleluiah. Ap kai ngei lo ding hi teh. Mitsuan in. Jesu hong sepsakte mitsuan leng kahkah loh buang i hih ding om kei, ute naute. Ei leltak Topan hong it hi ven. Tattak ding zong a tak cing het lo hi a. Ahi zong Jesu hong itnate ngaihsun lehang, Jesu pen mihing ahihna zong za hi a, haksa sa mahmah vak ahi zongin ah, hong itna lungngai ni. Na lungngaih leh Pasian a zong nuntakna sungah nang zong tunin Pasian aw za thei ding hi teh. Pasian hopihna za ding hi teh. Matthai a lian 5 neu 8na sungah thuphate cihna sungah ensuk leng Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, lungsim khempeuh tawh Pasian a zongte, "Blessed are the pure in heart, for they will see God," ci-in ah, a sit a man, lungsim man, lungsim tang, lungsim kawi om lo, im cih bang om lo, sel cih bang om lo, pure, sathau bang i leite pure a kicih, PURE maw, a kicih nak leh pesi bang a sit. Hih Lai Siangtho sungah lungtang le tua thu ahih manin lungtang sit, lungtang man a gen nuam hi a, lungsim manten Pasian mu taktak hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian a mu lungtang i neih nadingin a man lungtang. Kei hong entel in ci dan ahi ve David. Topa hong sittel sin aw. Topa kei hong entel sin aw. Isaiah 55 tang 6na, a kimuh theih lai-in Topa zong un cih khawng. Ahi zongin 7, 8na, kei paizia no paizia kibang kei. Aw, Pasian paizia ei paizia kibang lo. Kei ngaihsut le no ngaihsut kibang kei. Kei hong zong phot un. Na lungsim khempeuh hong pia phot in. Na itna khempeuh kei hong pia phot in. Lai Siangtho sungah Topa Jesu in a thupi penpen a koihte sungah, na Topa Pasian na lungsim khempeuh tawh na it in. Amen. Khempeuh pasak in ah, i kamciang hi lo cihna hi. Tua ahih manin ah hih lungsim khempeuh tawh a zong mite nuntakna hi zongin, a kisik kik mite nuntakna hi zongin, Jesu thu ngai ngiungeu a, Jesu upna sungah Jesu sang ngiungeu a a om mite nuntakna hi zongin, tua bek tham loin ah daitaka Pasian aw ngai a, Pasian hopihna, deihna, lunggulhna, Pasian hong gennop thute Lai Siangtho kammal tawh taih a a nungta mite le Jesu bek mah mitsuan tiuteute pen Jeremiah 29na sungah a phi hong pia hi. Bang hong pia hiam cih leh, kum 70 a kici Babylon sal pen mihing nuntakna tawh ngaihsun lehang, kum 70 i cih pen khang khat hi-in ah, Babylon ah kum 70 a suahtak theih nadingun Pasian zon kul hi. Tua hun tak ciang amaute in kei hong zong ding uh a, ci ahi ve. Tua ciangin keimah in ah amaute ka hopih ding a, amaute in ah kei tungah thu hong ngen ding uh a, a lungsim khempeuh uh tawh kei hong zon uh ciangin hong mu ding hi ci. Halleluiah. Kum 70 na khang khat ahih manin, tu-in ah kum 50 na mawk zat khit leh tuni panin kikhel in. Na lungsim takpi tawh Pasian zong inla, na lungsim takpi tawh Pasian na muh tak ciangin kum 70 a kici Babylon sal pen Topa in hong zawhpih ding hi. Late 137na ah Israel mite in kahtam lo ngekngek in, Babylon lui gei-ah eite ding hang na sau hi. I gialhek kungte, i lai-a lasaknate khempeuh gialhek kungte tungah i khaito a, Pasian a bia lote gam sungah salin i paita zen hi. Tunin nang bang salah hong paisak hiam? Kum 70 Babylon sal pen tunin Topa in hong suaktasak thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah na nuntakna sungah Topa hopihna le Topa aw na zak theih nading, i zak theih nadingin ah i saltanna bangtan sawt khin a, bangtan om lai hiam cih pen tunin nangma ngaihsutna tungah kinga hi. Topa mai-ah mawh ing cih lelna pen maizum huai het lo hi. A mawh mah i hi a, Topa mai-ah hoih keng i cihna pen a hoih lo mah hi lel ahih manin ah maizum huai het lo hi. I kilempih het loh mi khat tawh zong zum tung leng zong thu in hong zawhsak leh lawm aw, kei khial ing ci buang sap i hih manin ah tunin ah Pasian aw i ngaih theih ding pen lunggulh mahmah hi hang. Ken meditate ka bawl khat pen bang bawl ka hiam cih leh ka lungsim a ngaihsun in ah, Pasian, hih Lai Siangtho bang pen, Amos a lian 5 neu 4 bang pen en leng, "Seek me and," ci-in ah, "live," ci-in ah, "Kei hong zong un, nungta nuteh," cih pen Pasian hopihna aw hi lian hi a ci hi. Halleluiah. "Hong zong un, nungta niteh," cih pen Lai Siangtho a sim bang kituat lo in ah, "Thangbawi aw, kei hong zong in, na nungta ding hi." Bang nuntakna hiam cih leh, ken ka gel tampi tak nuntakna zaw mah. Hih leitung nuntakna zong hi inah, kha nuntakna zong hi. Tua maninah hih meditate bawl tak cianah ngaihsun in, aw, hi mawk mai Topa. Zingsang tho, thu ngen lo. A kei leh Topa lungdam ing ei, zan tawh tu nong kep cin, tu lusu kawma hi in, tua ciang maiphiat in kisil in nasem kuan. Ciah in tua ciang pai toto, pai toto, nitak ciah leuleu, tua bangmah. Bang huna Pasian zong ka hiam cin ngaihsun inah. Aman hong hopihpih nuam ta leh, a kammal Lai Siangtho hong piak hanga, hong ho thei lo. Hong hoho ta leh za thei lo. Bang hang hiam cih leh, hun pia lo, dai lo, om i ciat lo, i lungsim vakvak, huatna teng le hazatna teng dim, mite i nuntakna peuh tawh buai, ei innkuan tawh buai zo nawn lo, a sawtcia tate lampi tung dekdek ta. Sap kik ding cia khitui naptui luan kul ta. Tua ahih manin tua hun hong tun ma inah, tu mahmah inah, Pasian i zon nak leh Topa aw za ding hi hang. Halleluiah. Piangah hong pai ven la, la khat sa ni inah, tua sung inah thu na ngen khawm ven la, tua khit ciang inah i Pasian inah hong hopihna aw a za kim ding inah mial kim thupha hong pia hen, a khupna i sak ni. Hih leitungah aw tampi tak i zak om inah, ahi zong tua awte pen inah Pasian tawh hong kinaisak lo zaw inah, Pasian tawh hong kigamlasak zaw hi. Nisimin hih leitung aw tampi ka bilin za ei. Ka zak awte in ka kha dahsak zel ei. Lai Siangtho sim khukdin thugenin Topa kong zon ciang, kei nong hopihna aw in na thakhauh sang. Kei nong hopihna aw nem ka bilkhak pen e, ka kha nong suah zel e, nong hopih ciang. Zingsang tho ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, Topa aw, na aw za nuam den ing. Ka lungnuamin ka maitai zawhna ken bangmah nei keng. Hong huh hong panpih ding zong ka neih lopi. Kham le gun, sum le pai tawh lei zawh lo ka lungnopna. Topa aw, na ta kei nong hopihna hi. Kei nong hopihna aw nem ka bil sungah kum pen e, ka kha nong suah zel e, nong hopih ciang. Zingsang tho ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, Topa aw, na aw za nuam den ing. I vekpi in deng to nia. Oh, halleluiah. Ute naute. Hallelujah. Praise the Lord. Pasian aw a za mite in ah Pasian in ama adingin Jeremiah 29:11na ah, na mailam ding ka geelna kei bekbek in thei ing, ka ta aw, kei hong zong zaw inla, a dang na zonte nusia in, ci-in ah nang hong hopihna na zak leh, Topa aw, bangci nuntak ding ka hiam, ci-in na dong inla, Topa in hong gen bangbangin tuni-in nuntak sawm ta in. Halleluiah. Praise the Lord. Oh, na kim a na zak thute pen lungkhamna hi leh, tuni-in Pasian aw in nang hong hopih hi. Kei hong zong in, nungta ni teh, hong ci hi. Halleluiah. Nisimin hih leitung aw tampi ka bilin za ei.